Ya, assalamualaikum Cangcing ya Babe. Ini saya bersama keluarga Bapak Rojali. Ya, ini Bapak Rojali. Dia datang kemari katanya jauh-jauh dari Pondok Labu nih. Pondok Labu. Ya, ini dari jam berapa nih, Pak? Dari kan tadi saya udah bilang ya, itu dari jam 6. Dari jam 6. Dari jam 6. Wah, iya. Lumayan pagi ya. Wah, bukan pagi lagi, masih gelap itu. Nih, nanti rencana pulang jam berapa nih? Rencananya kita pulang jam 5-an lah. Jam 5 dari sini. Iya, dari sini. Oh, biar puas ya Biar jalan-jalan. Kuat, keluarga juga, cucu encangnya babe. Iya. Itu biar kuat dengar dia pada renang. Udah berenang Bapak Jali? Udah, Udah. udah. Wah, berapa kali berenang? Dari pas datang, Pas datang dari jam 6 langsung nyebur. Yang nyebur. Wah, Gigi saya rontok semua. Pantes, Begitu nyebur, rontok gigi saya. Pantes giginya habis bener. Kejedot karang. Wah, iya. Lah terus gimana kalau rontok begini makan? Makanya itu, saya minta diganti sama bapak tuh. Bagus ya. Kalau bapak yang punya laut ini enggak? Bukan. Ya, saya mah bukan punya laut. Kan yang punya laut ini saya Yang minta digantiin, gitu. Ya kalau yang punya laut mah ini yang punya saung nih ntar. Kalau pulang minta ganti rugi sama dia ya. Iya. Gampang kalau masalah gigi mah. Ya, kalau lebaran aja kan bajak gigi kambing. Kelamaan, Pak. Ini siapa aja yang diajak? Keluarga ini, anak cucu. Oh, anak cucu. Saudara. Oh, iya benar. Ini anak yang paling botot nih. Oh, ini anak mondok. Iya. Ya itu. Iya nih. Iya. Ini yang baju bu, Pak, kaos putih. botot. Giginya udah sama sama saya. Agak semua. Ya, Parah. paling botot. Parah, Bapak Jali. Buset lah anaknya seumuran giginya kagak semua. Waduh, no, yang sebelah sono. Itu. Ya. Oh, nah itu tuh. Nah, itu yang dada-dada tuh. Cucu. Cucu. Cucu itu. Bapak Jali, Yang nengok kemari, anak. Anak. Tuh. Berapa cucu Bapak Jali? Cucu tadi berapa ya saya bilang ya? Hah? 20 ya? 30 katanya. 30. Banyak amat tuh cucu 30. Bini 10. Ini 10. Tuh. Itu bisa itu. Bisa. Akur ya. Ya, bukan ini semua. Bini 10, cucu 30. Pada akur itu ya. Akur. Tapi Bapak Jali orang-orang asli Betawi. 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 Makanya nih, kan lagi dipasarin tuh tanahnya sama Bang apa namanya? Oh, Bang iya. Nah, itu. Yang di sebelah sono ya. Nah, itu. Itu kira-kira mau dilepas kagak itu? Itu Tanah. Rencana saya enggak. Kalau mau dia cocok, dilepas. Oh, dilepas. Emang minta berapa Bapak Jali? Saya minta 20. 20 per meter. Per meternya. Itu 20.000 apa 200? 20 juta. Ya, 20.000. Per meter 20.000. Lah murah. 20 juta. Oh, 20 juta. Lah kalau 20.000 mendingan saya yang bayarin. Ya makanya. Iya. Lah Betawi itu tulen. Iya, ada berapa ribu meter tanah? Ada 1.000. 1.000. Wow, itu masih Nah, masih belum ada yang kejual. belum. Masih utuh. Kayaknya bininya 10. Wah, hebat. Iya. Iya. Wah, tanah 1.000 meter, ini 10. Iya. Gimana naronya itu? Ya kan aku kan sekarang zamannya tingkat tuh. Iya, oh di tingkat. Nah. Iya. Bukan ke bawah. Bukan. Atas terus. Kirain dirong ke bawah. Ke belakang kakiran tuh anak itu dirong ke bawah. Iya. Nyebur akhirnya. Hebat. Lalu terus Mbak Jali ini kerjanya apa nih sehari-hari? Rongsokan, tukang rongsokan. Hah? Tukang rongsokan. Tukang rongsokan bininya 10. Nah, nongol enggak? Oh. Tukang rongsokan bininya 10. Wah, elah. Hebat bener dah. Keren. Oh. Tanya anak aja sampai giginya pada hilang gitu. Oh, Dari kecil dulu. Saking banyaknya ya. Banyaknya. Wah, hebat. Ini selain tukang rongsokan, apa aja yang udah Pak Jali jalanin nih usaha? Nah, itu ya dari pertama kita Apa dari awalnya itu wah udah bener-bener lah. Udah dicaci-caci juga sama orang. Oh, udah dicaci maki. Istilah kuli. Nah, itu udah barangnya enggak, apa namanya tuh, enggak ketemu, akhirnya ngomelin orang. Oh, tapi nggak pernah ngambil-ngambil mah ya. Enggak pernah ngambil. Nggak pernah. Cuman kalau orang meleng doang kali. Main doang, tangan panjang namanya. Kalau orang meleng doang baru diambil. Ya iya. Waduh, Pak Jali banyak keahliannya, nggak disangka. Keren, keren, keren. Itu selain selain juragan rongsokan, terus pernah kerja istilahnya pahit banting tulang, terus apa aja lagi nih yang dilakuin? Kalau banting tulang saya belum pernah. Oh, belum pernah. Oh iya. Pernah, iya. Iya. Sakit banting tulang mah ya. Iya, nggak gitu kita jadi. Iya, peribahasa orang kerja kerja itu kan banting tulang peres keringat, ya kan, pulang-pulang kagak inget. Nah, kagak inget pulang, betul. Lah iya, peribahasa orang kata kan banting tulang peres keringet, pulang-pulang kagak inget. Lah gila itu mah. Aduh, iya. Berarti suasana sekarang ini suasana gembira ya. Nah, lagi gembira. Keluarga seneng. Bisa anak cucu. Ya, bisa jalan-jalan ya. Iya. Jadi kelihatan kayak orang banyak duit ya. Emang masalah ini kan kita ini penutupan. Iya, oh dikit lagi marhaban ya Ramadan. Ya, iya.